Baba nsimi okwida ke mwidi banange mwisuka amajira basebo Baba nsimi okwida ke mwidi banange mwisuka amajira basebo oidi bine byalero lolo kubolaku kayogema mukiso kwagana nani muwaya kale bulirwe malo mwaka nimbagana mbesosa ndi mwisuke gulo kuwireku niwe mbati mfunye byaka kyensokera kombi baswegera mwena mwampere bimumpulireko kayi bino byende nabyo nenda mutame mbewulisi lero abuna kigatonda yampa kwa kubasanisa kyokani wentatake kulandulula ino bababa mundi tinze ndogera ekibonekaku mbere nekirere wange ekindasa kitwere n'obusente otigakaire kalamba ndire mbaso abazungu n'ekibomba yanewona obo natuka kunene wa Kagame okutuusa bwenko byentize ndituuka okwetunda nditunda natunda n'empale kyova munange lubyayo edoolo aduze newange tambuza ati mulagala ebikulya nti ndikuja ati ayo mpulirira muntu mpulira ati nina omusawo nenda tudyeyo tinfuna busente mpangisa boda nga tukolola ale ni muwulire betwayaganayo nga tutuse omusaadha etwaja amasaba alina goto musanvu omuno muli amanene n'obutontono twali twakatuuka tutya abantu abandi nga batuuka mwene masabo taida atulondamu mubaida mwalimu omuwala gwe nawaloozeraku gwe mwawulira eyatoolamu enda okugizikira mu kiswa nalinze timubwoine lubyayita nkoba ati mwalagala eyatoolamu enda ole mubiteeteyi bye omusabe bwe yaida n'atulondamu bwe twagira nze n'omugala omutemu gw'enkubi bituuse twetereeziiza empica mbeere yadiriyawo amagembo gamutuumira ku mutwe yasookera ku muwala gwe tunjire naye yamukoba ate empiki zirikundagirira ng'ekizibu kyo kyazaala muna bwemba nimbyo mpakanya omugala ye nayamwiramu yamukoba ate tuuse ku nsonga amazima gasebo ng'olagula omusaadha ng'amukoba ale nesolo mukemba ng'omugala abuuza gw'emeka ati kasanvu yana olw'obulumi yazeetoolaku yadde muswayiga ekyayira mu nsimbi tebasookeraku yasooka kweseka yasunda n'omutwe tobwamukoba ati omukyala kyenkwibiraku okuzaala mbu eno olijja kulwawo ndibona watuga omwana waziikira mu kiso era wano ali kubuuza mbu wamulanga ki ate nga wakimanya bulungi oyo endoozaale aye yeggwaita tiyali mwana akufaanana kale awo wakobera ayenda akusibe ku byezaire nga ye bwamuyita n'omufiiriza ebyensi eno ate n'ekindi alikoba nyabo wamuziikawo tineegayi bw'agenda kikakye ijjukira nakoba nti ole baba w'omufu nga tamwindya engeri gyayendanga buli amukobyeku yagezaako obuuza omuyiga nkole ki ole yeene yamukoba ati nze nzira kyenkwamba omutemu owaita omwana nakuyamba ki bonaabona eno n'ensi eno birali fakini yamukoba tofunye olubuto osaana oluleke bananze abagala atembayibiraku woba tofunye olubuto osaana oluleke osaana wenene emaiso ag'abazairebo oti baba mundeke nzaale nenda nzire yeyo okusoma sitaani yanke mansaba nsoni ibwe omuzaire ategeera niweetondera akuyikiriza waira akufuma ayombayombako yalekerayo okufuna endaka byenogitoolamu oyitoolamu nga n'akaana katonda kayakuwa kali kalala kyokka owandika lese n'otumangaku ojotuuka mbuzaale ng'ogema mpewo okuzaala tekitegeeza nti okusoma okulese n'abandi basoma bwayonsa emirembe jaira ate niimwe abazaire ekyembayibiraku omwana gafuna endale kakambuwala otyo
olwisi bidifulenda nga kibweyendeire n'obundi babugema nga buli kuvaya mupiira ate waba atuusa ezira gwakobera ati oswala munaala mwanzogeza ebintu by'obuko okwenda ngolole ayi mwewala okufuna enda n'otoolamu muwulire omugala agwendogeireku okuzaala kwalema yedusendejja toolamu atambwire mbasala ayenda azaale aye omukyeno gwafuuka mukyeno bassebo akanze kutoola mbuzi tayenda akugeme okuwira yebakazi baine katonda atemi bwedukira ekiwuna kye bamugemyamu tebakumulekiswata obwaye amaziga katonda linaaliawo ndi anajjayo yetonda olenda kujjayo naye yeyongola maziga bino weenaabyola yanza kulwankyesi katonda bw'abaleese wano nzasabagana abalekere era yenaatuuka nzakuba maama nti eyo yembaire abataka kye bakobye embwisuka